Malaysia Hambai Khana 19 तारीख April 2025 second season ni Tipra Idol grand finale ungnai je bono samung rok bahai cholai tongkha bijik khainani bagoi phaimani oro overall nai tongnai hingke chini lemon deborma te apon deborma chini subjonal ni chairman te YTF ni JS president borong chini edisi ni ngui je tabok Tipra Idol cholemani na overall samung rok nai kani khai tongmani nge tini jeto office rok bondo ba hothat khlai ang gumui tongma kha samung rok bahai bi cholai tong nai gra na tungai je motamuti samung to paijak na Tipra Idol grand finale was je champion nai winner nai bo scooty kaisa manai o scooty no sponsor khaika tara sankor motors rok tei bu sponsor khaina ni bagoi bai reading tongo happen chini asuk agini simi proper communication ngi ani bangoi asuk salai mali hangke rang ge bon loge 2 lakh tongnai amo agi no announce sunjak taklai je Tipra Idol suru ni simi je participant rok asuk excited jotono khatong laijak kisa masa fees rok nakha hani bangoi je serious borok rok phaikha Tipra Idol पहिला was chaimani sekang bai jotono tamosinai sajai angui comment khai social media rok sawo je development work khaimeya othoso samung musuimung hingke te edisi song khairogoi srai rok no omo khai tong nei fem lok tong nei kwbangma allegation rok khainai bi tong yang oro jaga sani musugu ICA department information cultural affair ICA department ni samung kha chini culture chini tradition chini resamung chini musuimung chini musamung chini tiprasani je agi ni simi siri city ni simi oma haike phaimani no promote khaibani boni samung si hai je boni phan tongmani no oro jaga si samung ma khainai jotono ang buchina bai dekhni chanani musugu je oro jaga ICA ni rang bai oro ni drinking water facility roimeya lama snawi meya te nini tamo sene nok bu tang meya gari bu pai meya omo o doptor ni gari rok bu inge omo ICA jehetu boni bangoi chi department sana ja state of nai de borok ni kwbangma festival utsav ungo inge omo haike ni chini oro bu ICA department ni hingke chini tiprasani rasanai musuinai mosanai borok ni culture tradition no jeng bahike promote khainai bono chi jeng ma sak thanai hani bangoi no jeng Tipra Idol season 1 to semao thangkha taklai season 2 jeng late ha taklai khainai bagoi khainai khaya bokro khainai rohi holai bai prize roni bagoi to phane paikha grand finale ni date ungui thangmani sekango bibino karone apro jorao jeng khainalia nge khna jotono phaibai di jotono nailai grand finale o 5 jon tabo participant sok phaikha mane step by step level parngoi bo o jaga tabo 5 jona sok phaikha thangnai bosoro jeng nokha je Tipra Idol o brand bumung mamani pore borok kwbangma India ni je tamo music company rogo borok invite makha audition makha oma haike borok space makha hasugo kamiwo je jesung tongdi talent ungui tongdi nono seba sini naimba koisa sini ya haichi ngechini Tipra sarok ni bisingo kwbangma resawani wo talent tongo omo jengbono charge khaioi borono platform donani bagoi no o Tipra Idol chengjangmani tabo onek upokar baikha je thangnai o participant khainai contest khainai boroni bisingo jeng nukha rupesh deborma rahel koloi nene priya jamatia omo hairok kami o tongmani seba sini ba borok no
কইছে সিনিয়া তাবক যে 5 জন টপারও ফাইনাই দ বড় নং আগে কইছে সিনিয়া কিন্তু তাবক বড় ন নেনি নাপতি হন্দি